Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkap maja nga mu ga. 2026 ning June lai 13, lamu kap shata 3 tsa shata si 9 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, Hpimaw ginra Galam mare kaja hpaw tawn ja ai, Gingyung Kani Namhpam, Jawn Jasan Dabang hpe June lai 13 ya shani hta hpaw hpawng galaw la lu sai re. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw kata kaw ya na zawn Kani Dawn Dabang hpaw ai lam gaw dai ginra hta Kani lusha masha hte tut hpaga galaw ai ni law law nga ai majaw, Kani lusha masha ni hpe dawn jasan ya lu na matu yaw shada let hpaw ai lam hte, Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, Pat Jasan Komiti amu madu, Salang Kaba, Wang Hte Kyung Ze kawn sang lang dan ai lam mung galaw sai re. Anhte Wunpawng amyu sha ni, Wunpawng mungdan hta shanu nga ai mungdan sha ni, majan nhpan kata hta asak ap nawng ai, hkumhkrang daw jen ap nawng ai, nga na re. Rai timung, ndai hta na, grau nna anhte hpe e hkrat sum shangun ai, si sum shangun ai gaw, Kani Namhpam rai nga ai. Ndai Kani Namhpam a majaw, anhte amyu sha ni, anhte mungdan masha ni, n si ding ai kaw si ai, si ai jahpan grai ding tsaw nga ai. Dai re ai majaw, dai ni na zawn re nna, mungdan asuya kaw nna masin jahkrat rai nna, tinang a mungchying mungshawa ni hpe e, kani dawn ya ai lam re ngu ai hpe, aja awa tsun dat mayu hku re. Hpawng hta magam gun salang ni hte hpung magam gun ni, mungshawa ni sa du shang lawm ai hte hpaw hpang ai rai nna, ya aten Kani Namhpam dawn jasan hkam la na marai, 60 du nga sai re hpe chye lu ai. Ndai zawn, Kani Namhpam dawn jasan hkam la ai ni hpe shinggyim nga sat nga sa lam, Kani Namhpam a labau, yubak mara a lam, galai shai sak hkrung lam, Chyum laika hte ngarai mung a lam, Hkristan dinghku a lam, akyu hpyi ai lam, hkye hkrang la ai lam, hkamja lam hte seng ai lam ni hte KIO a masa lam ni hpe sharin ya ai re hpe na chye lu ai. Myitkyina myu mare kaja na, mare lawk shagu hta arung arai kashun ai lam, mabyin manghkang ni grau grau sawng wa nga ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kawn na chye lu ai. Ndai zawn myu kaja kaw lagu lagut hte arung arai kashun ai, damya mya ai lam grau sawng wa ai gaw, lai wa sai shaning kaw nna jahkring hkring byin nga ai rai nna, Myen mung kaja shara law law hta majan nhpan byin ai a majaw, tam lu tam sha yak nna, Myitkyina de koi yen du ai masha grai law wa ai majaw mung re nga nna, ginra masha ni tsun ai re. Myitkyina myu kaja de ja gumhpraw tam lu tam sha galaw lu na matu du shang nga ai rai tim, myu kaja hkan ja gumhpraw tam lam n nga ai sha n-ga, kun rai manu ni mung grai tsaw wa ai majaw, myu mare kata hte mawjaw lam ntsa hkan du hkra arung arai kashun ai lam ni grau grau sawng wa ai hpe chye lu ai. Dai zawn arung arai kashun ai mabyin ni gaw asak kaji ai ma ni hte num kasha ni, asak kaba sai gumgai ni hta ja rai kashun la ai lam grau byin hkrum ai re hpe sagawn chye lu ai. Ya na zawn, Myitkyina myu kata lagu lagut damya mya ai lam grau grau sawng wa ai rai tim, seng ang ai Sit Kawmishin ni kaw nna mung lit la hparan ya ai lam n nga ai majaw, ginra nga mungsha ni hta hkawm sa hkawm wa lam ni hta shim lam n nga, hkrit tsang maja let sha hkawm sa nga ra ai nga nna mung, ginra masha ni tsun ai re. Matut nna myu kata kani lusha masha ni, KTV, bar ni hta mung, KE hte Happy Water lusha jai lang ai ni grau law wa ai hte, Sit Kawmishin hpyen hte palik ni mung hkrunlam ntsa hkan sin hkap lam galaw nna ja gumhpraw loi li lu ai ni hpe sawk jep hkrup yang, mya la kau ya ai lam ni galaw nga ai majaw, mungsha ni a matu lam shagu hta grai sadi maja let sha nga ra ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. KIO asuya kaw nna hpaw sharin nga ai Sawlaw Lapran Zang jawng a 2026-2027 shaning hpaji ladaw jawng ma kanu kawa hte sara man hkrum hpawng hpe July 13 ya shani galaw la lu sai re. Hpawng hta jawng kata ra mara hpe jawng up sara num kaba Galau Hkaw Nam kawn tsun jahpra nna, salang kaba Lagwi Bawm Ting, hpaw awn komiti amu madu kawn jawng bawda hte seng ai lam, KIO hpaji masa hte Myen asuya a hpaji masa shai hkat ai lam ni hpe jawng ma kanu kawa ni chye na lu na matu, tsun sang lang jahpra nhtawm n-gun jaw mungga shaga ai lam nga sai re. Ya na zawn, hkrum tsup hpawng galaw ai hta, jawng magam gun ni, jawng ma kanu kawa ni hte jawng ma ni shang lawm ai hte galaw la lu sai re. 2026-2027 shaning hpaji ladaw hta, Sawlaw Lapran Zang jawng kaw laika sharin hkam la nga ai jawng ma latsa jan rai nna, sharin sara sara num ni marai 18 nga ai jawng langai mi re lam, Sinpraw Dingdung shi sawk ni shiga jaw ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng amyu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga. Ya chyeng kaw na mungkan shiga ni hpe shapoi sa wa na re.